Patturu turu bekkunore juju, ecche aro ekko nuo video loi toma idu dega ongor. Ecche video bo bahut important mone gorong. Jibe hodo gele ghonta ke ghonta lagibo, siyen sombhob noi, sitto song over ba ghonta holeyo no purebo, but badi badi guri tekka ba guri ecche video bo mui Changma hodadi siyeni muluk mulukkani bei bai tekka ba guri hoi dongor, guardianor uddecche, satro satriunor uddecche knowledge otte ei video bo banangor. Ecche topic ko thebode olode amar NEP, National Education Policy, NEP 2020, National Education Policy 2020, Bharat sorkare, orthat Modi government-e 2020 salot National Education Policy baneye, prai 30-35 bojoror purona education nitibo Bharotot Modi sorkare nuo guri baneye, e sibe ekkunu dire dire lare lare guri, aste aste guri implement obatte jar goda Bharotot. Te senotte ama guardian jara agon, satro satri jara agon, satro satri bap ma guardian jara agon, tarar, jara hobor no pan, hobor pannegun do hobor pan, jara hobor no pan, tarar ekka ekka hobor pana usit. Te siyen birat dangor parliament-ot 2020-t pass gora oye National Education Policy, nuo education sikka niti, Bharotor parliament-ot pass gora oye, Modi sorkare pass gocche, te sibe ekkunu lare lare implement obatte jar goda Bharotot. Mizoram ho, Tripura ho, Assam ho, aste aste guri goda Bharotot National Education Policy sibe salu obatte jar, sibe pebare mui amar hodo Changmar hodokkani ektal bul dharona age, bul bujo buji age, aro se barayo agedi mane jeni pattong, jeni guri pattong, se doge doge ejo song solibar ser ba agedi parede sendoi hoito parim. Siya se dokke guri mane ole aja guri agi obo. E dhoronor seni senotte hiju sojak obatte mui tomare badi guri hobatte jangor. National Education Policy 2020. National Education Policy 2020 salot Bharotor songbidhane, Bharotor parliament-ot pass gocche Modi sorkare. Se sikke nitibo hi hi gorana, hingiri hingiri gorana, hingiri sibe lagu ole ami hi hi guri pebong. E siyeno poidene guardian-o idu aro satro satri idu knowledge otte badi guri. Agedi ami mane agedi do pocche hisabot primary school age, middle school age, higher secondary school age, te college age, university age, honi sitto song university song age, te agedi satro hon, hon gurogun hudu poridak, siyeno bhag age. Te ikkunu hon gurogun hudu porana. Adam area-t ami sadharonoto hobor no pei Adam Sara elakat. Te bishesh guri olode ikkunu ei formula bo 2020 new education formula bo olode, ei education system or formula bo olode hoyede 5+3+3+4 system bo. Tumi hoyto bujor, 5+3+3+3+4. Mui jen hobatte jangor. Orthat primary school-ot class 1, 2, 3, 4, 5, 5 class pora obo. Sibe 5 class, stage 1, 1 nombor stage-o, 5 class pora obo, class 1, 2, 3, 4, 5. Se poredi hotte plus 3. Te se middle school-ot obode 6, 7, 8 hoye senore, 3. Se plus 3 hoye. Aro plus 3. Te high school-ot obode 9, 10, 11. Tarpor sittun duri bagi college degree level obode 4. Tar mane ami 12 duli pari, 12, 13, 14, 15, orthat BA bo, degree bo, BA ho, BSc ho, BCom ho, je hono degree sokke ikkunu 4 bojor obakkoi ei nitibo darai. Ami ajarong bujjo, plus 5, 5+3, 5 class primary poribak Changma hodai, plus 3 middle school-ot 3 class poribak, primary 1, 2, 3, 4, 5, 5 song, middle school-ot 3 class, 6, 7, 8, high school-ot 3 class, 9, 10, 11. Te 12 ode goi ikku je ami 12 pori, higher secondary hoi, te sibe tun dhuri degree obo oi sokke. Degree bo 4 bojor obo, hintu siyot ikkun ekkan, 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 ekkan certificate pebar. Accha, seni accha, pogune dangor ode ode automatically hobor pebak. Ikkunu mane guardian-or ba ma-unor knowledge-ot mui dibatte ei video bo banangor, ibe amattun hobor pana ucit. Te class 1, ikkunu as per government rule, government rule-or onusare order oyede, 6 bojor no purele sibe primary school class 1-ot bhotti no odo. 6 bojor no purele sibe class 1-ot primary school-ot bhotti no odo. Hitte ui 6 bojoro toledi je aro school age, Anganwadi hoi. Plains-ot do Anganwadi hon na Onganwadi hon. Changma hon Onganwadi school, orthat ei pre-primary school hoi. 3 class-ottun dhuri je jebak pre-primary school, KG 1, KG 2, te class 1. Ikkunu tar mane gurobo 6 bojor purele te class 1 obo goi di. Te pre-primary school-ot poribo, KG, kindergarten poribo 3 bojorot, bana iskulot jebo ebo. Te 4 bojorot KG 1 poribo, 5 bojorot te KG 2 pass guribo. 5 bojoro madat juni KG 2 pass gore, 6 bojorot te class 1 bhotti obo goi di. Orthat primary school-ot senotte 6 bojorot te primary-t bhotti guribakke. Ikkunu 6 year to 10 year. 6 bojore 1-ot, 7 bojore 2-t, 8 bojore 3-t, 9 bojore 4-ot, 10 bojore 5-ot. Te sei hijebe juni ami jei, 11 bojore 6-ot, 12 bojore 7-ot, 13 bojore 8-ot. Yes. 13 bojore 8-ot. Te 9, 10, 11. 14, 15, 16. Te mane high school-an cross gorer. Te thik sannye guri jebogoi, ago dinot do 16 bojore, je 16 bojor oi oi, 16 bojore mane matric pass gorana. Ibe je lab pai hotte 6 bojore bhotti obo, 5, 6, 7, 5, 6, 7, 8, sorry, 6 bojore bhotti ole 1, 2, 3, 4, 5. 10 bojore 5-ot. Te 10 bojore, 11 bojore 6, 12 bojore 7, 13 bojore 8, te ui 14 bojoro madat 9, 15 bojoro madat 10. Orthat result-o degode je 16 bojor. Te 11, 16 bojoro madat 11, 17, 12, orthat ba degree-t somibo oi sokke. Se man hobor pebong. Te ekku amar primary, elementary level-o bijor juri, amar college-o level senette te hobor pebong, college-o degree. Elementary level-ot ami hobor pebong olode posaba onore ekkunu 6 bojor nole primary school-ot ami bhotti guri no pare, sorkaro notice age. Si 6 bojoro toledi Anganwadi ho ba private school-ot KG 1, KG 2 se dhoronor sini jebakke ba gorot ole poribak. Te ibe bari ekko important topic, National Education Policy bot. 5 bojor song mane jar jar iye age, script age, bhasha age, lega age, jarar autonomy age, 5 bojor song matribhasha, ma bhasha, ma bhajjoi, class 5 song pori pare. Amar juni Changma lega thai, class 5-or song ami Changma lega boi pori pari, ba Changma medium-e poribak, Bangalune Bangla medium-e poribak, Mizo-une Mizo medium-e poribak, Assamese-une Assamese medium-e poribak. Te ja matribhasha te up to class 5 song pori pare guri singiri mane ekkan iyot option age, aro option sagor age. Te senotte amar hobor pana usit guardian-unor, posabaun hon boyojot hudu porana. Tar number one ikko ei bojorottun dhuri nigille most important UDISE hoi siyenore, UDISE, UDISE prottek iskulottun UDISE gora pore ikkunu ei prottek sattoror mastoror ikko ikko code thebo ikkunu. Age bana oye gel 2022 dhuri bana oye, siyen ama guardianor bekkunor iye guri hobor pana usit. Ikko sattoror ikko code number age, PEN, Permanent Education Number hoi sibere, Permanent Education Number. Se sattorobo class 1-ottun dhuri jidu monore iye hina hoide BA, MA, university jong porokkoi se code number bo loi te pori pori jebode. Te ekkunu hi oi, se code number bo ekkunu tar age, je sattorobor age, tare mari bego sidu, internet-e siyen set gora pore, goda Delhi-t pada pore. Te for example, 2024-ot ei pobo bile class 5-ot. Te 2025-ot mari bego, Ta code number bo ele hobor pebak, ei pobo hudu, hon class-ot pocche, hon school-ot age, te hudu porer loi aro. Te agor dinot ami Changma une hi gottong, e jabot dega jar, ei mane, o pobo ekka dangor oyede, mastor babu hi bujot duri mo pobo ekka bul bul oye. Ek class pal mari dile gom obode parapang ge. Siyen ekkan. Tole ei five-ottun seven-ot, six-ot bhotti, seven-ot bhotti ondoi. Te seven-ottun tole nine-ot bhotti ondoi. Agedi singiri pari do. Te dui, fail guribak pogun, ei iskulunot fail gurinei, ekkan iskul, je iskulunot fail guribak, siyot no puribak, aro ekkan iskulot bhotti ondoi. Te senottei aro siyottun fail gorile aro ekkan iskulot bhotti ondoi. Te senottei se din nei ar, guardian-unore iyen bises guri knowledge-ottei, poguno idiyo knowledge-ottei, ikkunu serially pora puribo, tor pass-o gora puribo. Fail gorile fail udibo, oi kotto maribego, mo satrobo, to satrobo nombor bo olo kotto maribego. Fail ole fail, sot promoted ole promoted, hon iskulot pocche gelle bojor, tar boyos hodok, Aadhaar nombor hodok, ta babo nang hi, ma nang hi, seni bekkani thebo, bekkani age. Te for example, ekkan iskulottun ekkan jeye, sidu marle sidu tara maribego, te hudu age hobor pebak. Senottei agor dinot je tuktak pagara hom ai, pagara do noi, iye, je pagara ai, mane te kappon Changma hodai. Pal macchonne, pal macchonne, skipping hoi. Ei bile four-ottun five-ot no gurinei six-ot, five-ottun six-ot no gurinei seven-ot, seven-ottun eight-ot no gurinei nine-ot, se dhoronor odo. Nine-ot fail gocche aro 10-ot bhotti oye, ei dhoronor odo. Se dinno nei ar. Te senotte ikko posaba on guardian-uno puji ar. Serially tomar mon di lega pora sige puribo, pass ole pass, fail ole fail. Pal maribar hono sujug nei, class Changma hodai thek habibar hono sujug nei, siyotte guardian-oro iyen bari important hobor pana usit tomattun. Chatro unoro very important, iyen hobor pana usit tomar je PEN, Permanent Education Number jibe tebo, sibe loi class 1 hoite matric, PU, BA, MA, degree, diploma, PhD, jiyen jiyen potta gojat sibe loi pori pebade. Te juni fail ole ar pare pagare banne, satte banne. Te haje guardian-uno husiar ona usit, bekkune mon di, satro-une bekkune mon di porasona guribar ona usit. Agedi amar kichu jon ole mastor babure ekko huroni dinei, mastor babure hinang hoide ekkena ekko dos huni ninei yo agedi promotion pedak ama amolot ba ama agedi, ei satro-une guardian-une ai. Changmar ekkan doye miye, te bises guri mui Changma society-t honge. Hongotte ai iyen onyo hono hitte do no paribak, but ama Changmar hodokkani bul bujon ba aja guri thebonge donle. Mo pobo fail golleo anye guri ba satro-une aja guri theba hoito tumi jara jara video bojor fail golleo omuk jat bhotti omboi. Se misunderstanding-an, se bul dharona no goccho ar se din jeyegoi ikko serially. Mon di serially pass gora puribo, bojor bane pass gori gori ja puribo. Ete tomar nombor bo maribago, tumi mone hole Demagirittun, Nunsurittun, Delhi, Bombay, Mumbai, India bidire jidu potta hoisat, tomar nombor bo marile, hon bojorot tumi hudu poccho siyen goda udibo, haje sacche bar nei. Te siyen lai bises guri video bo short guri mui banangor. Ei National Education Policy bepare hole sibe ekko Bharotor ek, sibe hono ei 5 minute, 10 minute video bangi dibero noi, ba mui te kabi holunge olode, ei New Education Policy ba iye National Education Policy nuo system-ot onek kiju rod bodol gora oye, puron system-ot jeni age seni bohut bad di oye, onek kiju change oye. Te amiyo change o puribo, ama monaniyo change o puribo, ama mindset change o puribo. Porasonor jugor bede, nuo dinor bede, new technology jugot, ei bigyano jugot, ei digital jugot je system ani age, ekku se dogode amar pora puribo. Senotte ekkunu bek digital system, ekkunu hono ekkan porikke onyo exam dede, private exam dede yo, ba bor bor UPSC exam, MTET o, hi bibinno je exam age, CPSC exam ho, jekkon ekkunu ajkal bek digital-e goron, senotte purona senior bap ma jara agon tarar hobor pana usit. Ekku bek digital jug, iye bek online-e, bek internet-e oi. Te haje se khetre amar active ona usit. Jugor bede amar jugo loge tal milena usit. Purona hacchekkoi tale bul obo. Ja hok, ei education-o bepare mui senotte hongor babi loge ma bon lok, posaba unoreyo bekkune dole dale lega pora sigo. Ar bises guri ama Changma posabagun mon dinei jit bajenei lega pora sigo, ikkunu bana lega sigileyo no obo, ikku technical jug, hajar hajar, sot sot hajar hajar manyo, lakh lakh manyo bidire, manyor moddheyo juni patte no palle ajkal jugot sagori hono paper nei, Te senotte ei lega siga puribo, jit bajinei lega siga puribo. Jugor bede ei digital jugo loge tomar tal mile puribo. Onyo den bang se bojong mon, bojong hacchek, gom brain-anore bojong hittedi lagenei, gom brain-anore tomar dol talent-an, gom talent-an tumi porasona no lagenei tumi jodi onyo hittedi lagode oi, bojong hamodi engage ode oi, toma life-ano sej, toma bap mar hina hoide tenga poije uno gun o ar ebong ama jadotteyo gun o ar. Hittei je hono pu satro satri je tumi juni ama jadottun ikko manuj ode oi, ikko dangor manuj nigilode oi, siyen bana tomatte lab no obo, toma poribarotte lab no obo, toma hudumotte lab no obo, goda jattotte lab obo. Senotte poriyelok jara jara ago, ei video bo bises guri student ar guardian-otte, tumi jara jara ei je jidu poror, sigon class o, moddom class o, dangor class o, je jidu poror, tumi dole dale poro. Ei technical bigyano jugo loge jit bajinei porasuno goro, bhai bon lok, posa lok, mon di porasuno goro. Ei New Education Policy bot, National Education Policy bot amar Pradhan Mantri Modir government-or ekka ekka pocchong mui, detail no porong, ebe jeni pocchong seniyo hobatte noi, ektal facility age, ektal gom iye change oye, balokkani change oye, puronattun hittey jugor bede change obore, te senotte onek resource age. Te ei iyebot tumi jara ekku primary poror, middle poror, higher secondary poror loi ei National Education Policy bo samnedi tumi onek kiju lab peba. Ami seni hobor no pebong, tumi hobor peba oide. Te siyot lai tomare hojoli, dole dale porasuno goro. Guardian-ore hojoli, nijo posaba, nijo posigun porasunottei, bana tarar amol ole no obo, bap ma unoro amol lage, tumiyo amol dinei, mon dinei posaba unore manuj guribar chesta goro. Ta ibe academic session 2024-25 or start oye. Aja gorong posaba ekkunu bhotti gorai de somoy, bhotti gorai de somoyo prai jiyegoi, already class start oye. Jara bhotti no oye, olim no occho, dole dale immediate jadi madi, jedok jadi madi pare, iskulot ago, higher secondary, high schoolot ago, higher secondary, collegeot ago, jadi madi bhotti ogoi, somoyane pele jebo. Te senotte dole dale porasuno goro, te bap ma uneyo posaba porare je bap ma unottun hatoni gora pore, duk hosto, tenga poije iyeni do hame nei haje, posaba lega pora siga pore, te bap ma une hodok duk gurinei, hiye bekkuno sagori bola noi, hiye gabur gurinei, duk hosto guri bebsa gurinei, thon bhat bejinei, posaba poradon. Te jara posaba, jara satro satri, jara sor, tomattuno bujo puribo, bon lok, po lok, ji lok, bap ma une je hodok hosto guri manuj guribatte sadon amare. Te baba tengaun, mama dagi dugo tengaun borbad no jan para, mui dole dale porasuno gorong, singiri tomar monanot ana puribo. Te ja hok, ei nuo academic sessionot mujungedi jidukkun ama Changma satro satri agon, tomar bekkunor mongol ok, tomar life-or, tomar jibonor success-an ejok, success-an, goman, jittan, mongolan sob somoi toma loge thok. Te channel-o mui aro balok din pore video bajjana poredi arombo gocchong. Tomar gabucche satro satri jidukkun ago, various type of video mui talk show mane anim. Senotte mo channel-o bolabol dibattei, tumi jara subscribe no goro, subscribe goccho, jara like no goro, like, comment gurinei gom gom comment goccho, bishes guri channel-o bolabol dibattei subscribe goccho. Te educational-o bepare, acche, subject-o bepare-o mui bishes guri elementary level-ot ba higher high school level-ot ho up to jittur parong, maje moddhe subject wise-o mui topic-uloni anim, for example, GK, student-or GK, history, geography, social science, ei dhoronor mane topics-loni hobong, elementary level, primary level, high school level, seni hobatte mui chesta gorim. Senotte channel-o subscribe goccho, tumi subscribe guri thale, all button-o dabele magen, mo video-un ele tumi po para. Te, Changma socio related topic loneyo mui em, te satro satri unotte loneyo em, geography, history, social science loneyo em, majedi aja age mujedi ebar, te Chakma history thebo, bibinno topic lonei mui ebar chesta gorim, senotte ja hok, tomare hojoli thebo, doye guri mo channel-o subscribe guri dibatte ebong like, share, comment guribatte. Ecche te bel lamba no guribong. Badi guri tekka ba guri NEP, National Education Policy 2020, mui ekka guri Changma hodai muluk mulukkani baj gurinei siyen tomar loi share gorlung. Bekkune dole theyo, gome theyo. Ecchettei parongor aro mujungedi next video dega obong, ei aja ragenei bekkunore. Patturu turu juju, gurojonunore hojpana. Thank you for watching.